Yo apreté el gatillo y vi cómo la bala entraba en su pecho. Un rojo vivo que se expandió como una flor maldita en la camisa blanca de mi hermano. No sentí remordimiento, solo una liberación fría que me recorrió las venas como veneno lento. Aquella noche en la finca de Toledo, bajo la luna llena que iluminaba los olivos como testigos mudos, supe que la venganza no era un final, sino el principio de mi propio infierno. Me llamo Javier Ruiz, y todo empezó 15 años atrás, en el calor asfixiante de un verano en Madrid. Mi familia era de esas que parecen sacadas de una novela de Pérez Galdós, los Ruiz, dueños de una cadena de bodegas que había crecido desde la posguerra, con viñedos que se extendían como venas verdes por la Mancha. Mi padre, don Antonio, era un patriarca de hierro, con manos callosas de tanto pisar uvas y un bigote que parecía tallado en granito. Mi madre, Carmen, tejía el hilo invisible que nos unía, con su risa que llenaba las cenas y sus ojos que veían más de lo que decían. Y luego estaba él, mi hermano mayor, Miguel, el dorado, el elegido. Desde niños, Miguel era el sol y yo la sombra. Él, con su sonrisa fácil y su don para las palabras, convencía a los proveedores de bajar precios y a las mujeres de Madrid de que el mundo giraba a su alrededor. Yo, en cambio, era el callado, el que se ensuciaba las manos en los campos, el que calculaba cada euro como si fuera sangre. Javi, tú eres el músculo, yo la cabeza, me decía Miguel riendo, palmeándome la espalda como a un perro fiel. Y yo lo creía. Dios, cómo lo creía. Pero la traición no llega de golpe, se cuece a fuego lento, como un vino que se echa a perder. Fue en el 2010, cuando la crisis financiera nos golpeó como un vendaval. Las bodegas Ruiz perdían mercado ante las importaciones baratas de Rioja y Ribera del Duero. Padre, con 65 años a cuestas, reunió a la familia en el salón principal de la Casa Solarllega en las afueras de Toledo. El aire olía a cuero viejo y a tabaco puro. Necesitamos un inversor, dijo, su voz ronca como grava. Alguien con capital fresco para modernizar la producción. Miguel se erigió en Salvador. Yo lo tengo, anunció, con esa confianza que hacía que todos inclináramos la cabeza. Había conocido a un tipo en un congreso en Barcelona, Rafael Ortega, un empresario de la construcción con raíces en Valencia, pero con tentáculos en toda España. Es familia lejana, pero de fiar. Invertirá 10 millones a cambio del 30% de las acciones. Padre dudó, pero Miguel lo envolvió en promesas, nuevas prensas italianas, exportaciones a Europa, un futuro dorado. Yo, desde mi rincón, vi el brillo codicioso en los ojos de mi hermano, pero lo achiné a nervios. La firma fue en una notaría en el centro de Madrid, con vistas a la Puerta del Sol bulliendo de turistas. Rafael Ortega era un hombre de 50, con traje a medida y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Firmamos. Brindamos con un tempranillo reserva. Y por un momento, creí en el milagro. Madre lloró de alegría esa noche, abrazándonos a Miguel y a mí como si fuéramos niños otra vez. Pero yo no pude dormir. Algo en el contrato me picaba, una cláusula sobre derechos de veto en decisiones estratégicas. Pregunté a Miguel al día siguiente, mientras cargábamos barriles en el almacén. Es protección mutua, Javi. No seas paranoico. Su risa resonó en las bóvedas de piedra, pero yo juré que oí un eco hueco. Los meses siguientes fueron un torbellino. El dinero de Ortega fluyó, máquinas nuevas, campañas publicitarias en revistas como El País Semanal, incluso un sommelier francés para capacitar a los vendimiadores. Las ventas subieron un 20%. Celebramos en la finca con un asado de cordero y guitarra flamenca. Padre, achispado por el vino, me abrazó y murmuró: hijo, has sido el ancla en esta tormenta. Miguel, al otro lado de la mesa,
Levantó su copa a la familia Ruiz. Indistractable. Bebí. Pero el líquido me quemó la garganta como bilis. Entonces llegó el primer golpe. Una mañana de octubre, lluviosa y gris, recibí una llamada de la oficina central en Madrid. Javier, ven de inmediato. Corrí a la estación de Atocha, el tren serpenteando por la campiña como una serpiente enferma. Al llegar, encontré a padre desplomado en su escritorio, el rostro ceniciento. Han vendido la parcela de los viñedos del sur, balbuceó. ¿Quién? Su dedo tembloroso señaló el fax, una orden firmada por Miguel y Ortega, transfiriendo 20 hectáreas a una filial de la constructora de Rafael. Para un complejo hotelero, decía la nota. Rentable a largo plazo. La rabia me subió como una marea. Corrí a la casa de Miguel en Chamberí, un ático reluciente con vistas al retiro. Lo encontré desayunando croissants con una mujer rubia que no reconocí. ¿Qué coño has hecho?, grité, tirando el fax sobre la mesa. Él ni se inmutó, solo sorbió su café. Es negocio, Javi. Esos viñedos eran obsoletos. Con el hotel, recuperamos el triple. Eran de padre, nuestra herencia. Su mirada se endureció. Por primera vez vi al lobo bajo la piel de cordero. Padre está viejo. Tú eres un campesino. Yo salvo el imperio. La rubia se excusó. Y quedamos solos. El silencio roto solo por el tic-tac de un reloj. Si me traicionas de nuevo, te juro que... No terminé. El río. Prueba, hermanito. Veremos quién cae primero. Esa noche. Solo en mi apartamento en Lavapiés, con el olor a kebab y jazmín filtrándose por la ventana, empecé a cavar. Llamé a un viejo amigo, Luis, abogado en un bufete de la Gran Vía. Revisa el contrato, por favor. 2 días después, nos reunimos en un café en la Plaza Mayor, bajo los arcos que olían a churros e historia. Luis desplegó papeles como un mago negro. Es una telaraña, Javier. Cláusulas ocultas que dan a Ortega control mayoritario si las ventas queden por debajo de un umbral. Y Miguel. Firmó como apoderado sin tu conocimiento. Mi puño se cerró alrededor de la taza, el café salpicando como sangre. ¿Por qué? Luis suspiró. Dinero. Miguel debe a Ortega una fortuna en deudas de juego. Casinos en Marbella. Póker en Barcelona. Esto es pago. El mundo se inclinó. Mi hermano. Mi sangre. Vendiéndonos por sus vicios. Llamé a madre esa tarde. Su voz temblorosa al teléfono. Javi, tu padre está enfermo. El estrés. El corazón. Corrí a la finca, encontrándola demacrada en la cocina, removiendo una sopa que nadie comía. Dime la verdad, suplicó. Le conté todo, las palabras saliendo como pas. Ella se derrumbó, sollozando contra mi pecho. Miguel siempre fue ambicioso, pero esto... Dios mío. Padre empeoró esa semana, infartos pequeños, como grietas en una presa. Lo visité en el hospital de Toledo, su mano fría en la mía. No dejes que nos destruyan, hijo. Prometí, pero en mi mente ya bullía el plan, no la ley, demasiado lenta y ciega. La venganza, cruda y personal. Empecé pequeño. Hackeé el email de Miguel con ayuda de un informático de los viñedos, un chaval gitano con dedos de oro. Descubrí correos con Ortega, el idiota de Javier no sospecha nada. Próximo paso, la finca principal. Mi estómago se revolvió. Planeé mi primer golpe, sabotear una entrega clave a un cliente en Bilbao. Mezclé sulfatos en los barriles destinados a Ortega. Lo suficiente para arruinar un lote sin matar a nadie, pero sí para envenenar su reputación. La noticia estalló en el mundo, escándalo en Bodegas Ruiz, vino tóxico. Ortega perdió un contrato millonario. Miguel culpó a un empleado,
Pero yo vi el pánico en sus ojos cuando nos cruzamos en la finca. La tensión creció como una tormenta. Madre me dio, invitándonos a una cena familiar. Por los viejos tiempos, dijo, sirviendo paella en el patio bajo las estrellas. Miguel llegó con una botella de Rioja. Regalo irónico. Hermanos para siempre, brindó, pero sus ojos me escrutaban como a un enemigo. Hablamos de padre, de los viñedos, de un futuro fingido. Bajo la mesa, mi pie rozó el suyo, él se tensó. Yo sonreí. Esa noche, solo en mi habitación, juré que pagaría. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. Los días siguientes fueron un baile de máscaras. Por fuera, yo era el hijo dutifal, visitando a padre en el hospital, ayudando en la finca con las vendimias. Por dentro, un volcán a punto de estallar. Miguel, ajeno o fingiendo ignorancia, redobló sus esfuerzos, reuniones con Ortega en su yate anclado en el puerto de Valencia, fiestas en clubes de Ibiza donde el dinero fluía como champán. Yo lo seguía en las sombras, usando apps de rastreo en su teléfono, un regalo fraternal que le di meses atrás. Cada notificación era un clavo en mi ataúd emocional, fotos de él con prostitutas de lujo, transferencias bancarias a cuentas offshore, promesas a Ortega de limpiar el camino. Luis, mi abogado confidente, se convirtió en mi ancla. Nos veíamos en bares cutres de Malasaña, donde el humo de cigarrillos y el jaleo de estudiantes ahogaban nuestras voces. Javier, esto es peligroso, me advertía, sorbiendo una caña. La ley puede ayudarte. Demanda por fraude. Sacudía la cabeza. La ley es para los ricos que no sangran. Miguel es familia, un juez lo protegerá. No, Luis. Esto es mío. Él suspiraba, pero me pasaba carpetas, extractos bancarios, testigos en los casinos. Un nombre emergió, Elena, la rubia del desayuno, contadora de Ortega con un pasado turbio en fraudes fiscales. La contacté a través de una cuenta falsa en LinkedIn, fingiendo ser un cliente potencial. Quedamos en un café en el barrio gótico de Barcelona, lejos de miradas madrileñas. Elena era menuda, con ojos de hurón y uñas rojas como garras. Sé quién eres, dijo al sentarse, sin preámbulos. El hermano traidor. Me reí, seco. El traidor es él. Dime qué sabes. Por 1.000 euros en efectivo, cantó. Miguel no solo debía dinero, había falsificado firmas para hipotecar la casa de madre. Ortega planeaba foreclose en 6 meses, convirtiendo la finca en un resort de golf. Tu hermano es un peón, susurró. Ortega lo usa y lo descartará. Salí de allí con el corazón latiendo como un tambor flamenco. La bilis subiendo. Peón o no, Miguel había encendido el fuego. Regresé a Madrid en una V nocturno, el paisaje borroso como mis pensamientos. Padre había empeorado. Los médicos hablaban de cirugía, de riesgos. Lo visité esa medianoche. El hospital un laberinto de luces fluorescentes y gemidos ahogados. Él yacía conectado a tubos, su pecho subiendo y bajando como olas moribundas. Javi. Perdóname, murmuró al verme. ¿Por qué? Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Por creer en Miguel. Por no verte. Le apreté la mano, jurando en silencio que salvaría lo nuestro. Pero al salir, en el pasillo, vi a Miguel hablando con el doctor, su rostro una máscara de preocupación. Nuestras miradas se cruzaron, la suya, fría como el acero. El siguiente paso fue audaz, infiltrarme en la vida de Ortega. Usé a un primo lejano, un camarero en el Hotel Ritz, para acceder a una gala benéfica donde Ortega sería el orador. Vestido de pingüino, con un nombre falso en la lista, me colé entre magnates y socialites. Ortega subió al podio,
Su voz resonando en el salón dorado, la familia es el negocio del futuro. Ironía pura. Después, en el cóctel, lo abordé. Señor Ortega, admiro su visión. Él me miró, curioso. Y ustedes. Un admirador de los Ruiz. Su sonrisa se congeló. Ah, el hermano pequeño. Miguel habla bien de usted. Mentira. Charle. Son sacando plazos. Deudas. Un viaje planeado a Marbella para cerrar tratos. Esa información fue oro. Planeé el sabotaje en Marbella, un incendio controlado en el yate de Ortega. Disfrazado de cortocircuito. Contraté a un exconvicto de los suburbios de Sevilla. Un tipo llamado Paco con cicatrices de navaja y lealtad comprada con billetes. Nada de muertos. Le advertí. Él asintió. Ojos vacíos. La noche del incendio. Esperé en un motel cutre en la Costa del Sol. El mar rugiendo fuera como mi conciencia. La noticia llegó a las 3 a.m. Yate de empresario valenciano en llamas. Pérdidas millonarias. Ortega culpó a Miguel por negligencia en el mantenimiento. Mi hermano llamó furioso, Javi. Esto es tu culpa. Sé que fuiste tú. Colgué, riendo en la oscuridad. Pero la venganza es un boomerang. Madre sufrió un derrame esa semana. Leve pero aviso. La encontré en su cama. El lado izquierdo flácido. Sus ojos suplicantes. Para, Javier. ¿Por mí? La besé en la frente, oliendo a lavanda y miedo. Lo haré, cuando él pague. Luis me presionó, ¿tienes pruebas suficientes para la policía? Dudé. La policía significaba escándalo. Ruina pública. No, quería que Miguel sintiera el peso, no la jaula. Así que escalé, filtré documentos a un periodista de El Confidencial. Anónimo. Artículos estallaron, fraude en bodegas familiares, deudas ocultas y traiciones. Las acciones cayeron. Proveedores huyeron. Miguel me confrontó en la finca, bajo la lluvia torrencial que azotaba los olivos. Estás destruyéndonos, cabrón. Lo empujé contra un tronco, mi antebrazo en su garganta. Tú empezaste. Sus ojos, por un segundo, mostraron miedo genuino. ¿Por qué? Miguel, ¿por qué nosotros? Tosió. Porque tú siempre fuiste el favorito. Padre te veía a ti. Solté, atónito. ¿Favorito? Yo, el segundón. Esa revelación me carcomió. Noches en vela, bebiendo solo en tabernas de lavapiés. Recordando infancia, Miguel celoso de las alabanzas de padre por mi trabajo duro. ¿Era todo envidia? Llamé a Elena de nuevo. En un parque de Barcelona, bajo la lluvia fina. Háblame de su infancia. Ella rió amarga. Miguel me contó una vez, Javier tenía todo. Yo nada. Patético. Pero explicaba. No excusaba. Planeé el golpe maestro, confrontar a Ortega directamente. Grabando su confesión. Volé a Valencia, ciudad de fallas y secretos. Lo cité en su oficina, fingiendo rendición. Quiero negociar. Él aceptó, arrogante. En su despacho con vistas al puerto, rodeado de maquetas de rascacielos. Le tendí la trampa, Miguel me lo contó todo. Las falsificaciones. Las deudas. Su rostro se crispó. Tu hermano es un idiota. Pero el negocio es negocio. Grabé cada palabra en mi teléfono oculto. Salí de allí con el corazón galopante, el sol valenciano quemándome la piel. Envié el audio a Luis. Ahora sí, la ley. Pero el destino rió. Al aterrizar en Madrid, mi teléfono vibró, mensaje de Miguel. Padre muerto. Accidente de coche. Ven. El mundo se derrumbó. El funeral fue un circo de hipocresía bajo el cielo plomizo de Toledo. La iglesia de San Tomé, con sus frescos de El Greco mirando acusadores, se llenó de parientes lejanos, empleados y hasta Ortega.
con corbata negra y condolencias falsas. Miguel presidía el féretro. Rostro pétreo. Pero yo vi las grietas, ojeras profundas, manos temblorosas. Madre, en silla de ruedas, vestida de luto riguroso, no soltó mi mano. Tu padre. El coche patinó en la curva de la N401. La policía hablaba de lluvia y exceso de velocidad, pero yo olí la mentira. Miguel había estado con él esa mañana, una reconciliación. Después del entierro, en la finca, el banquete se convirtió en emboscada. Tíos y primos murmuraban sobre la herencia. Ortega rondando como un buitre. Me aparté al huerto, el aire cargado de tierra húmeda y uvas maduras. Miguel me siguió, su aliento a coñac. Era un accidente, Javi. No me mires así. Lo agarré por el cuello de la camisa. ¿Tú lo enviaste? Para silenciarlo. Sus ojos se abrieron. Pánico puro. ¿Estás loco? Él me perdonó. Dijo que arreglaríamos todo. Lo empujé, cayendo entre los surcos. Mientes. Como siempre. Madre rodó hacia nosotros. Voz quebrada, basta. Por tu padre. Nos separamos, pero el odio se solidificó en mí como plomo. Esa noche, solo con el cadáver de mi venganza a medias, revisé el audio de Ortega. Lo reproduje en loop, su voz burlona, el negocio es negocio. Lo envié al periodista, pero con un twist incluí detalles del accidente. El Confidencial mordió, muerte sospechosa en saque de bodegas, asesinato por herencia. El escándalo explotó. Miguel me llamó histérico, retira eso, o te mato. Reí. Prueba. La policía abrió investigación, allanaron la casa de Miguel. Encontraron deudas, pero no pruebas del accidente. Ortega se distanció, vendiendo acciones a precio de saldo. La pérdida de padre me hundió en un abismo. Días enteros en la finca, podando vides con furia. Cada corte un grito mudo. Madre empeoró. Su derrame dejando secuelas, habla arrastrada. Olvidos. La cuidaba, pero mi mente tramaba. Contacté a Paco, el incendiario, para un trabajo mayor, intimidar a Ortega. Hayes al saber que lo vigilan. En Valencia, un coche negro siguió a Ortega por una semana, paquetes anónimos con fotos de su familia en la puerta. Pánico lo invadió, canceló reuniones, voló a Madrid para confrontar a Miguel. Los oí discutir en la oficina, tu hermano es un psicópata. Miguel, mátalo. Entonces. Mi sangre se heló. ¿Matarme? El clímax se acercaba. Planeé la trampa final, una reunión falsa en la finca, pretextando mediación familiar. Invité a Miguel, a Ortega, a Luis como testigo neutral. Madre, ajena, preparó cena, gazpacho, jamón, vino de la casa. La noche era clara, estrellas como ojos vigilantes. Llegaron al atardecer. Ortega en Bentley, Miguel en su Audi destartalado. En el salón, bajo el retrato de padre, serví copas. Por la paz, brindé. Ellos bebieron, yo no. La droga en sus vinos, un sedante suave de un farmacéutico amigo, los dejó dóciles. Cuando cayeron somnolientos, saqué el revólver de padre, heredado de la guerra civil, cargado con balas reales. Ahora hablaremos. Miguel balbuceó, Javi, por Dios. Ortega, pálido, es dinero, solo dinero. Les até las manos con cuerdas de vendimia. Los arrastré al sótano, donde las barricas olían a moho y secretos. Allí, bajo una bombilla desnuda, reproduje el audio, las confesiones. Lágrimas en los ojos de Miguel. Lo siento, hermano. La envidia. ¿Me consumió? Ortega suplicó, te daré todo. ¿Firmo ahora? Dudé. El gatillo pesado. La venganza pedía sangre, pero padre susurraba perdón. Entonces, el twist, un ruido arriba. Subí.
Arma en mano. Madre. De pie milagrosamente. Teléfono en mano. Javier. La policía viene. Llame a Luis. ¿Por qué? Sus ojos. Llenos de tristeza, porque te quiero. No serás un monstruo. Corrí de vuelta al sótano. Pero ellos se habían soltado, la droga no duró. Miguel. Libre. Meté calda al suelo. Forcejeamos. El revólver entre nosotros. Te odio. Gritó. Disparó primero, pero erró. Yo apreté la bala en su hombro. Gritó. Sangre empapando el suelo de tierra. Ortega huyó escaleras arriba. Pero madre lo esperó con un cuchillo de cocina, la mujer frágil, ahora leona. Lo acuchilló en la pierna. Un tajo profundo. Por mi marido. Cayó, aullando. La policía irrumpió entonces. Sirenas ululando en la noche. Caos, esposas. Ambulancias. Flashes de cámaras. Miguel, herido. Me miró desde la camilla. Perdóname. Yo, esposado. Solo asentí. Madre, temblando. Me abrazó, lo hicimos juntos. Pero la justicia no es limpia. En la comisaría de Toledo, bajo luces inquisitoriales, conté todo: traiciones, sabotajes, el disparo en defensa propia. Luis defendió, pintándome como víctima. Ortega confesó bajo presión. Miguel también delirante por morfina. Los juicios fueron un circo: Ortega a prisión por fraude, Miguel por complicidad, yo absuelto pero marcado. La prensa me llamó el Vengador de la Mancha. Héroe para unos, loco para otros. La finca sobrevivió, vendida a una cooperativa local. Madre se recuperó, mudándonos a un piso modesto en Madrid. Paseábamos por el Retiro, su mano en la mía, hablando de padre. La sangre lava, pero deja cicatrices, decía. Yo asentía, pero en noches de insomnio, el eco del disparo me despertaba. La venganza me salvó, pero me rompió. Y en el fondo, sabía, Miguel no era el monstruo. Lo éramos todos. No, espera. Ese fue el verdadero twist, el que me carcomió después. Meses más tarde, en una carta desde la cárcel, Miguel reveló: el accidente de padre no fue patinado. Él lo había saboteado. Sí, pero por orden. Mi signo de interrogación enió. La carta decía: Javi, Ortega me obligó, pero tú lo sabías. Aquella noche en el hospital, padre te confesó que sospechaba de mí. Tú le dijiste: déjalo en mis manos. Él subió al coche confiando en ti. Mentira. ¿O no? Mi memoria falló, había yo, en rabia ciega, sugerido confrontar a Miguel al volante, el mundo giró. Fui yo el catalizador. La duda se clavó en mí como una espina envenenada. Días después de la carta, visité a Miguel en la prisión de Estremera, a 1 hora de Madrid. Campos amarillos de trigo custodiando muros grises. El encuentro fue a través de cristal. Voces distorsionadas por teléfonos sucios. Él, demacrado, con barba incipiente y ojos hundidos, sonrió torcido. Te lo dije, Javi. Somos iguales. Negué, pero mi voz tembló. ¿Qué quieres decir con lo del coche? Se inclinó, aliento empañando el vidrio. Padre me llamó esa mañana. Dijo que tú le contaste todo, que íbamos a perder la finca. Miguel es un cáncer, dijiste. Él quiso hablarme, solo, para darme una última chance. Pero el freno falló. ¿Casualidad? Su risa fue un cuchillo. O alguien lo manipuló, como yo manipulé contratos. Salí de allí mareado, el sol de Castilla abrasándome. Había yo, en mi furia, plantado la semilla. Recordé fragmentos: una conversación con el mecánico de la finca, un comentario casual sobre revisar frenos antes de viajes. Le había pedido sabotear. No, imposible. ¿O sí? La mente, traidora, tejía telarañas.
Llamé a Luis esa tarde. En su oficina con vistas a la Cibeles. Revisa los registros del coche. Él frunció el ceño. Javier, cierra el capítulo. Estás libre. Pero obedeció. 2 semanas después, el mecánico confiesa. Miguel le pagó por aflojar los frenos. No tú. Alivio. Pero amargo. Mi hermano. Hasta el final. Proyectando sombras. Ortega. En su celda de Soto del Real. Se quebró más rápido. Testificó contra Miguel en un plea bargain, revelando una red de corrupción, sobornos a inspectores sanitarios. Lavado en casinos de la Costa Brava. El juicio fue en la Audiencia Provincial de Madrid, un teatro de madera oscura y jueces encapuchados en togas. Sentado en el banquillo de los acusados, Miguel miró al jurado con ojos de cordero degollado. Fui débil. Lloriqueó. La presión de Ortega. La envidia de mi hermano. En vida, yo. El testigo estrella. Me levanté furioso, tú envidiaste. No yo. Robaste nuestra sangre por tus dados y putas. El juez me amonestó, pero el daño estaba hecho. El veredicto, Ortega. 8 años, Miguel. 5 por fraude agravado. La prensa se cebó. Portadas en ABC, la caída de los Ruiz, traición fraterna. Entrevistas en TVE, donde madre, con dignidad andaluza, defendió, mi familia sangró, pero renacerá. Ella se convirtió en el faro, vendió lo remanente de las bodegas a un grupo ecológico, usando ganancias para una fundación contra adicciones al juego. Por Miguel, dijo. Yo ayudaba, pero vacío. Caminatas nocturnas por Gran Vía, neones parpadeando como culpas. Encontré consuelo en Ana, una psicóloga de la fundación. Ojos verdes y voz suave como lluvia. La venganza es un espejo, me dijo en sesiones. Te ves en el otro. Discutimos, amoríos intensos. Peleas por mis demonios. No soy como él, gritaba. Ella, lo eres. ¿Hasta qué eliges no serlo? Pero las cadenas de la traición tiraban. Un día, un sobre anónimo en mi buzón, fotos granuladas de mi compaco. El incendiario. Sabemos lo tuyo. Garabateado. Pánico. Ortega. ¿Desde prisión? Contraté seguridad. Mudé a madre a un piso vigilado en Salamanca. La perenoye creció, sombras en callejones. Llamadas mudas. Luis investigó, un ex socio de Ortega. Libre bajo fianza. Quiere revancha. El conflicto se extendió. De familiar a sasayetal. Protestas en Toledo, justicia para los trabajadores de Ruiz, culpándome por el cierre de empleos. Marchas con pancartas, vengador o asesino. El segundo clímax llegó en una gala de la fundación, en el Palacio de Cibeles iluminado como un sueño. Hablaba yo. Voz firme, de la traición nace la resiliencia. Aplausos. Flechis. Entonces, un hombre se levantó, el ex socio. Pistola en mano. Por Rafael. Disparó. Bala rozándome el hombro. Caos. Ana me tiró al suelo. Su cuerpo cubriéndome. Seguridad lo derribó. Pero el daño, sangre en el mármol. Titulares al día siguiente. En el hospital. Vendado. Madre a mi lado, basta. Javi. Corre. Pero no. Testifiqué. El tipo cayó por intento de asesinato. La recuperación fue lenta. Cicatrices físicas y mentales. Ana se quedó. Nuestro amor forjado en fuego. Juntos. Expandimos la fundación. Centros en Marbella. Valencia. Ayudando a deudores como Miguel. Lo visité una vez más. Antes de su libertad condicional. Hermano. Dijo. Voz ronca. Te debo una vida. Asentí. Paga con la tuya. Limpia. Salió cambiado. Trabajando en viñedos andaluces. Lejos de luces. Ortega murió en prisión. Infarto karma. Quizás. Pero el twist final me golpeó en una carta de madre. Semanas antes de su muerte por cáncer.
sigiloso como un ladrón. Javi, tu padre no patinó. Él se suicidó. Me lo confesó, el dolor de la traición, de ver a sus hijos destrozarse. Quería ahorrarnos la ruina total, fingiendo accidente para el seguro. Lágrimas cayeron. ¿Suicidio? El mundo se desmoronó de nuevo. Mi venganza, construida en arena. Lloré por primera vez en años. En la tumba de padre, bajo olivos susurrantes. El cáncer se la llevó rápido, como si el universo, cansado de dramas, quisiera cierre. Diagnóstico en primavera. Adiós en otoño. En una habitación soleada del Hospital Clínico de Madrid, con vistas al Parque del Oeste donde jugábamos de niños. Ana y yo velamos. Turnos de infusiones y cuentos de infancia. Cuida de ti, Javi, susurró madre en su último aliento. Mano fría en la mía. La sangre no lava. Une. Enterramos en el panteón familiar en Toledo. Lluvia fina lavando lápidas. Miguel vino, escoltado por libertad condicional. Hombro vendado de mi bala. Nos abrazamos torpemente. Olor a cárcel y a arrepentimiento. Lo siento, murmuró. Por todo. No respondí. Palabras sobran cuando el hueso duele. Sola con Ana. El vacío me consumió. Vendí el piso, mudándonos a una masía en las afueras de Segovia, donde el viento silba secretos en chimeneas de piedra. La fundación creció, ahora Legado Ruiz, centros que salvan familias de la codicia. Yo dirigía, pero noches de pesadillas, padre al volante. Frenos fallando, su rostro sereno en el impacto. ¿Suicidio? Verifiqué, autopsia original. Accidente. Pero madre no mentía. Hablé con el forense, un viejo de la Guardia Civil. Posible, admitió. No hay marcas de sabotaje, pero la curva es traicionera. Podría ser intencional. El peso, mi venganza. Un eco vacío. Miguel reapareció, buscando redención. Llegó un día de vendimia, botas embarradas, ofreciendo manos. Déjame ayudar. Dudé, pero Ana insistió, el perdón es venganza final. Lo puse a prueba, tareas duras, viñedos remotos. Trabajo, callado, sudando culpas. Charlas al atardecer, botellas de vino compartidas. La envidia me cegó, confesó una noche, fuego crepitando. Veía en ti lo que padre amaba, integridad. Yo solo quería brillar. Lágrimas en sus ojos, ríos en los míos. ¿Y Ortega? Un salvador falso. Me hundió. Perdoné, no por él, sino por mí. Abrazos fraternales, cicatrices compartidas. Pero la sociedad no olvida. Un documental en Netflix, Sangre de vino, la traición Ruiz. Revivió todo. Entrevistas con ex empleados. Recreaciones dramáticas. Acusaciones, Javier manipuló al padre. Protestas en Madrid. Hashtags Justicia Ruiz. Ana y yo nos mudamos temporalmente a las Canarias, playas de Lanzarote curando heridas. Allí, bajo palmeras y atardeceres rojos, concebimos un hijo, promesa de futuro. Rompe el ciclo, dijo ella, mano en mi vientre abultado. Regresamos para el juicio civil, herederos de Ortega demandando por daños emocionales. Absurdos, pero agotador. Miguel testificó a mi favor. Voz firme, fui el traidor. Javier salvó lo que quedaba. Ganamos. Pero el estrés trajo contratiempos, Ana en cama. Yo paranoico. Una noche. Intrusos en la masía, ladrones. O vengadores. Disparos al aire. Policía. Titulares de nuevo. El vengador bajo asedio. El nacimiento de nuestro hijo, Mateo, fue luz. En la maternidad de Segovia, llanto rompiendo silencio. Ojos como los de padre. Miguel fue padrino, sosteniéndolo con manos temblorosas. No fallaré, juró. La fundación floreció, alianzas con UI, viñedos sostenibles.
Yo escribí memorias. No para gloria, sino catarsis, la venganza que nos unió. Bestseller inesperado. Dinero para becas. Sin embargo, el conflicto persistía en sombras. Un día, carta de un desconocido, sé la verdad del suicidio. Tu padre dejó una nota. Corazón latiendo. Busqué. En el notario de Toledo. Un sobresellado, letra de padre. Mis hijos. Si leen esto, he elegido irme. La traición de Miguel me rompe, pero la rabia de Javier me asusta más. Amo a ambos. Saldenos. Colapsé. Nota temblando. Mi rabia lo empujó. Llamé a Miguel. Voz quebrada. Lee esto. Silencio. Sollozos. Éramos su veneno. El clímax emocional, confrontación final. Reunimos en la finca original, ahora cooperativa. Bajo olivos testigos. Quemamos la nota. Cenizas al viento. Por padre. Dijimos. Abrazos. Lágrimas. Pero el twist en las cenizas. Un anillo el de madre. Perdido. Símbolo, unión eterna. La vida siguió. Lógica y Guy Gog. Mateo creció en viñedos. Aprendiendo que la sangre une. No divide. Miguel encontró amor en una viuda de la fundación. Paz en rutinas. Yo, con Ana, envejecí con gracia. Arrugas contando historias. Años después, en el ocaso de mi vida, miro atrás sin remordimientos, solo con lecciones grabadas en el alma como surcos en la tierra manchega. Mateo, ahora hombre de 30, dirige la fundación con fuego fresco, expandiéndola a Latinoamérica, viñedos en Mendoza, centros en México. Papá, tu historia nos salvó, dice, ojos brillantes. Río, palmeando su hombro. No mía, hijo. Nuestra. Miguel, canoso y encorvado, visita cada vendimia, contando anécdotas limpias, sin sombras. Su hijo, mi sobrino, juega con Mateo el menor. Ciclos rotos. Ana se fue primero. Cáncer traicionero. En nuestra masía bajo nieve segoviana. Su mano en la mía hasta el final. Vive, Javi. Sin venganzas. La enterramos en el jardín. Rosal es su tumba. Duelos solos, pero con amigos, Luis. Retirado pero fiel. Brindando cañas en plazas. Sobreviviste, dice. Asiento. Sí, pero cambiado, de sombra a luz tenue. La sociedad evolucionó. El documental tuvo secuela. Redentora, Redención Ruiz. Premios. Charlas TED en Barcelona, donde hablo de perdón como venganza suprema. Audiencias lloran, aplauden. Pero en privado. Dudo, ¿fue justo? Padre se suicidó por nosotros. Ortega murió solo. Miguel renació. ¿Y yo? Cicatrices en hombro. Alma. Un último twist. Irónico, herencia de Ortega. Legada a un fondo anónimo. Llegó a la fundación. Para reparar. Nota decía. Karma. O gracia. Usamos para becas. Nombradas por madre. Ahora. Enteres de la masía. Sol poniéndose sobre sierras. Escribo esto. Viento lleva aromas de uva. Tierra. La sangre no se lava. Se transforma en vino que embriaga. Une. Sana. Silis. Recuerda, la traición hiere. Pero el perdón mata al monstruo. Y en eso, ganamos todos. Fin.